ngasi ayuk pung tare ka minit yang khai ga nipan phau bai nga gi tara ga ni thuni pa matung di tara ga humdoi ni pa lani ngasi tang kun ga nipan tha manga lising ani kun ga taru ing sagol chen mit asigoi ba rasiful miyam da paudam jari ahan boine lokhat saba mes rasi gi fal sauning ba pen da ba sin soi ba yeng na bana hundu na ngambi ba lera ba suning jabati thungani maruma pang sing na lu na khali asa chaw gani lecha pakhang yu na mai pa kani thongni polam leinapu kismis bris rasi gi fal loksing chaw ba ye na ba da mai pak sa banang na ba sing na su tingbang ning banu mini apha thabak ti thengthadana pang bana kumang chawsin ngani lecha pakhang yu na chaw na mai pa kani thongni polam lei higo mithuna sigful leijaba loksing phudokpa madi thawna phudok ka daba numini mi loina bagi kana ba leiroi aton ba loina ba mangani leisa pakhang yoina ningbana ma oigani thawni polam leinapu kismis karkara sigful asa he na chaurubra haibabu maruma pang singa warung nagani ningan nadabadi phai sel thungi lamda kana jagani min usitpa hengani leisa pakhang yoina nusibana di chali thawni polam leyango ba sango singra sigful yengna bana yengsin ba langtak na bana apan ba ohen na ba ohen bi yai khang ba kalu mingsat tan ba di yagani thawna phudok pa matang sagani leisa pakhang yoina laibak phagani thawni polam lei higo mathang da lokot saba kanyara sigful nungai ba pau ta jagani ara pasat pa kana jagani khalu da ba kana ba kharasu phangani pangthagan thajadana mina apan ba pirakani leisa pakhang yoina laibak leiroi thawni polam leinapu kismis tulara sigful haraw nungai jaba wakhal thokpa palamba thabak pangba numini ngakkalabadi khudong thiba nangbi yai irang puba yadabadi lei leisa pakhang yoina laibak yamna phai thawni polam leisini angangba brisra sigful haksang khingba yengnaba laksinba amadi thawna phudokpana yai phagadaba numini wanom thawnom di asa kaigani thajo leisa pakhang yoina matam hon kho thawni polam leinapu kismis dhanura sigful afaba mingsat arang arak phangbagi nungai jaba ningba mapa chawa sel thum kana banumini ngai ngamdrabadi naran mangani kaugunu leisa pakhang yoina ningba thungani thawni polam lei higo makara sigful imung manunggi wadi thoina kana jagani pangningba thabak pangani anoba thorum pangba kairoi miyamna hanagum chanbigani leisa pakhang yoina phaba mari lei thawni polam lei higo kumbra sigful miyamna pamnaba wanom thawnom kanaba pamlabadi anoba thorum pangba yaba lei napal lamadi karamba thadoktrabadi kainagani leisa pakhang yoina mari hanagum phai thawni polam lei angoba sango aroi boina lokot saba minara sigful ngang sakpa haigani maruma pang loina ba thabak sing soidana mai pakani phinglabadi nakanthina naran manghan jagani angam manda ta thigani leisa pakhang yoni kai khumnabadi phangjai thawni polam leinapu angangba thawni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu mai soidana phangjagani matang asida lojare mayamda pijaba ngasigi oiba rasufal khwai punang pulusilapda amukka hanna Rajin Khumuksamna Khurumjari